tanan Ginoo nga karon din natin pagkaon ana karon sa mga tubangan amahan. Lord, ilis kini para makahatag kini kanamo og kusog kabaskog sa panglawas, kalahutay sa panarbaho sa matag adlaw labi na makaambit nini. Tanan nga niya karon nga mag-ambit nini. Saluhan namo kini amahan nga puno sa kalipay, puno sa dasig, kung ikaw Ginoo magahatag sa mga imuha karon nga maglipay Ginoo uban sa among igsuon. Nasirudog ko. Para ka Ginoo mag-bless ka namong tanan, ang tanan Ginoo ginaampo namo ginasalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.